Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon par korte lapen ingjir atum, neli ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini Matijong niphai 2 lapen tovar kacholang abotor nini kechok arni, neli nanglitum pen puthot Arnam alam kachethan thuji aphansi kevang. Pini ilitum aphan mondoli lason ni Bible kaporhi angdengsi ingvaipilo. Aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Isaiah ketok akitap angdengpi 2 angdengso 1 pen 5 an alam. Labangso angkung along kethanmek abang ilitum aphan lapusonsi ekethan. Mo arnisi arni, ahut nangchoklo tangte, apor nangchoklo tangte, Arnam ahem anglong akaprek anglong pen apar theji, ingtuiji. Lapusonsi alangli kipu. Lapen halaso arni monit atum, da, Hemphu anglong an damlonang, da, Hemphu ahem damlonang pu puhurji pu. Don atum, la non tovar kacholang abotor ke ilitum abangphutin ta Arnam ahem kapatebok nangji ahutlo, Arnam anglong karlu nangji ahutlo. Alangli ke kanghon kangjinso par abang, alangli along ilitum damlo tangte, alangli ilitum aphan e-inghon e-ingjinsoji. Ilitum pap pun, adia adipun chohang damlo tangte, alangli ilitum aphan ediaji. Lapusonsi ilitum ining chepangthir thekpo. Hemphu along damdedet, Hemphu ahem patebokbedet pulote, ilitum pap angkang angbongsi dokokpo. Lasi, la non tovar kacholang apor ilitum Hemphu along damlonang, Hemphu anglong lapen alangli hem ilitum patebok damlonang, lut damlonang. Birta keme ke Matthew ketok ateng si ilitum aphan ekapaporhi toi. Matthew angdengpi 8 angdengso 5 pen 11 an alam. Labangso angkung along ilitum sonni sonthom kenangsot alam kelong dam do. Aphrangsi ke lapusonlo, inut bang pharo ahemphu sipahi kethelo. Alangli ban inut do, chinghon-o, bonta sopidet, keso tan-olo. Alangli nonke kithi pathenglongdutlo. Abang arpum amat thiklaklo. Non alangli bidi kejutlo, dovai daru pilo, bonseta mim pipedet. Bang atum kachethan alam alangli arjudun longlo tahailo. Atheke Jisu along le damlo tangte, choningri damlo tangte, alangli keso pemebom, lasi la alangliphan kesodet abang aphan, kithi pathenglongdut abang aphan ta pibur thuphlutji pu alangli ning arlo mathalo. Kamatha atengsi alangli Hemphu Jisu along damlo. Amethang aman chibibe. Alangli ke bang pharo asipahi atum ahemphu pu chemathathesi alangli Jisu akengri domdam khruplo. O Jisu, ne ban nangsopidet, nangpeme pitha. Lasonsi choningri damlo. Hemphu Jisu Khristo, da, damlonang, pu pulo, kipu pejoike. Rapvekpo, tovekpo. Jo lasonsi kadokave ta thekphronglo. Halaso ahut, la aman kethe asipahi abang Hemphu aphan pulo, O Hemphu, nangdun nangne. Neli ke nangli, neli hem kevangji neli ot ave. Lam ethe punon, ethe pudopnon, la-an ta chokji. Neli ban medetpo. Lamthe ethe puchotnon, neli ban medetpo. Labangso alam karjulong pen Hemphu Jisu Khristo aning aronglo. Lapen labangso amonit aphan alangli rophlomlo. Atheke alangli kekroi the-o. Kekroi the-o pu theklongsi Hemphu Jisu Khristo alangli ban aphan peme pidetlo. Non ilitum kamathadun nangji, kamathadam nangji alam ke lapusonlo. Ilitum ta kesodet ke-un-edet ahut do. Ilitum a-ok ebang arpum kesodet ahut do. Lason thakthaksi ilitum akarjong ta kesodet ahut do. Kopulo ilitum lason ahut keklem nangpo? Hemphu along dam nangpo. Hala sipahi bang pharo ahemphu kedam asonsi ilitum ta Hemphu along dam nangpo. Kekroi pen dam nangpo, kachiki pen dam nangpo. Lapen chetong damlote, O Hemphu, neli sodet, neli ok, neli bang arpum sodet, nangpeme tha. Kalite neli karjong sodet, neli pap chomathadetlo, ne diya tha pu ilitum choningri choninglaklo tangte, Hemphu ilitum aphan edeng, e-arju lapen ilitum apap apun adiya epi. Kachoningri dam kopusonlo keklem nangpo? Chipi bihek pensi ilitum dam nangji. Hala sipahi bang pharo ahemphu keklem ason, chipi bihek pen alangli choningrilo, kekroi chipeklanglo, long ta longlo. Hirjume kethe, kethi klak abang bur thuphlutlo. Ilitum ta muhet kachethan asonsi, e-ok kesodet ahut doji, ekarjong kesodet ahut doji, lason son ahut ilitum alangli along patebok dam nangji. Rep moi chepangduksi ilitum alangli along dam nangji. Kedom pen kerop pen ilitum alangliphan chuar-em nangji. Anke alangli ilitum aphan e-arjupo. Sodet le pu tangte epeme thupo. Kadure ason dokok le pu tangte nangpedorpo. La non tovar kacholang abotor ke, la ason, lason keklem nangji ahutlo don atum. Hemphu Jisu Khristo ilitum kachiki lapen ning kachethe abang le ilitum aphan eperap epeto dunbom lonang. Alangli alongsi kadokave ahirjume ta kedo. Chohanglo tangte alangli epiji, epijirji. Lapen kirip-iji aphan neli nanglitum aphan La lamthe isthe puthulang. Maranatha pu alam. Kapeklang akitap along nanglitum ha kejut angdeng malom langdamlo tangte nanglitum theklongji. Maranatha pu alam do. Lake vangtha O Hemphu Jisu pu aphanlo. La non tovar kacholang abotor ilitum ta Hemphu Jisu Christ aphan Maranatha, O Hemphu Jisu Christ vangtha pu chohanglonang. Ilitum aning arlo alangli vangvekji. Jisu Christ aphan ronang.